võeti vastu siis otsus, et Eesti toetab Ühendkuningriigi Euroopa Liidust väljaastumise lepingu allkirjastamise ja sõlmimise otsust. Ja tegemist on siis tõepoolest Euroopa Liidu ja Ühendkuningriigi poolt kokku lepitud leppetekstiga, millele siis Euroopa Liidu poolt kirjutavad alla eeldusel, et see leping leiab ka siis 15. kuupäeval eelduslikult Suurbritannia parlamendi alamkojas toimuval hääletusel toetust Euroopa Liidu poolt ülemkogu president Tusk ja komisjoni president Juncker, mis järel eeldusel, et see kõik niimoodi juhtub, siis juba saab viia läbi vajalikud ratifitseerimisprotseduurid, kuna tegemist ei ole siis liikmesriikide jaoks välislepinguga, vaid on tegemist Euroopa Liidu ja Ühendkuningriigi vahelise lepinguga, siis need ratifitseerimisprotseduurid tuleb läbi viia Suurbritannia parlamendis ja Euroopa Parlamendis. Nagu ka juba varem räägitud, siis oleme analüüsinud erinevate valitsusasutuste lõikes ka seaduste muutmise vajadust, on terve hulk õigusakte, mille muutmiseks on vajadus lähtuvalt siis Ühendkuningriigi eeldatavast lahkumisest Euroopa Liidust ja mõnedel juhtudel näiteks Euroopa Parlamendi valimise seaduse osas on Riigikogu need seaduse muudatused ka juba siis heaks kiitnud ja need on ka jõustunud. Teiste puhul seisab see protseduur veel ees. Mitmed neist seaduseelnõudest asuvad siis meie Vabariigi Valitsuse töökorralduse mõttes Siseministeeriumi haldusalas, aga loomulikult on ka selliseid, mis asuvad siis Justiitsministeeriumi või Rahandusministeeriumi valitsemise alas. Kuna oleks ilmselt naiivne salata, et eksisteerib ka võimalus, et Suurbritannia parlament 15. kuupäeval langetab teistsuguse otsuse kui see, millest lähtuvalt me siis oma tänase otsuse tegime. Sellisel juhul komisjoni juhtimisel valmistutakse ka Ühendkuningriigi lepinguta lahkumise stsenaariumiks, mis samamoodi tingib nii meie jaoks siseriiklikult seaduste muutmise vajadust. Loomulikult mitmed nendest otsustest ja poliitikatest, mis peavad saama siis vastavalt korrigeeritud või muudetud, ka sel juhul asuvad Euroopa Liidu eksklusiivse reguleerimise ruumis, mis tähendab, et ka selleks ettevalmistused toimuvad siis komisjoni koordineerimisel mõistagi kõige tundlikumate teemade hulgas ka sellisel juhul on kodanike õiguste temaatika, siis Euroopa Liidu 27 liikmesriigi kodanike tulevik Suurbritannias ja vastupidi. Nii et selles protsessis mõistagi on palju määramatut, et väga palju nüüd poliitilisi tõenäosusi tänasel päeval otsustama või ennustama hakata ilmselt ei ole mõistlik, küll aga tuleb olla siis valmis, et kõik olulised elulised protsessid saaksid tõrgeteta jätkuda nii sellel eelduslikul juhul, et lahkumislepingus lepitakse kokku, kõik vajalikud protseduurid viiakse läbi, ka sellisel juhul ootab meid ees ju üleminekuaeg ja väga mitmes valdkonnas, kui ka siis kõigil alternatiivsetel juhtudel.